Ond, Paul, ddim i'r ceffyla. Da ni yma i weld. Ond, dyma'r anifeiliaid. Da ni dod i weld. Prydferth iawn. Un alpaca, 2 alpaca, 3 alpaca, 4 alpaca, 5 alpaca, 6 alpaca, 7 alpaca, 8 alpaca, 9 alpaca, 10 alpaca, 11... Oh, you're gone! 11 alpaca, 12 alpaca. Helo. Helo. Maen nhw bach yn swill, bach shy. Pwy'r bos? Sweet pea, y manna, hi yw y bos. A sawl merched a sawl dynion sy'n yma? Does na'r un dyn yma. Dych chi'n fod i cadw dynion efo'r genod, mond y diwrnod. Penodol. Ia. Reit, ro'n i'n rhoi chydig bach o bwyd iddyn nhw gael draw i gweld chi. Hwna yn y cefn yma na, mae hi bach yn greedy. Di ddim yn berig, ond mae'n Farus. Mae'n farus. Mae'n farus. Who will be in first? Gwn i weld. O, hi'n ti'n iawn? Yr un farus, byd enw i? Chloe. Chloe. Dim oedi, Paul. Dim oedi. No hesitation. Dim oedi. Rargol, Paul. Paul! As! Surrounded. Llawer o'r alpaca. Dim ond yn poeri yna fi. Bai, pwy sydd ddim wedi cael bwyd, man? Pwy sydd ddim? Ti'n wedi cael bwyd? O, sioe. Oh my God. Dyn nhw ddim yn brathus. Be di'r teimlad yna, Vicky? Mae'n danedd gwylod sy'n gen nhw. Ond danodd gwylod. So weithiau mae'n crafu just... Dyn ni'n mynd â nhw am dro wan. Am dro? Yeah, for a walk. So ni am dro bach rownd y lle, gweld be arall allan ni weld ar y ffordd. Mwy anifeiliaid. Oh, what's there? Mochyn ag turkey. Sawl mochyn sydd yna, Paul? 2 mochyn. 2 fochyn. Scratch a tea. Pa lliw dyn nhw, Paul? Ddu a gwyn. Drewis? Alla i ddim yn arogli unrhyw beth o gwbl. Can you not? O, ti'n bwyta fy mthroed. Goats. Eifr. Geifr. Angora. Angora. Gan hein. Glan special iawn hefyd. Beth yw rhain? Rhia ydi hein. Pam rhia yma? Maen nhw'n helpu'r tir. Maen nhw'n bita malwod, slugs. Ie. Mae hynna'n helpu'r gwarthag a'r defaid efo fflwc. Maen nhw hefyd yn mynd ar ôl llwynogod. Foxes, really? Ie. Rhedeg ar ei ôl nhw? Rhedeg ar ei ôl nhw, yndyn. Pryd maen nhw yn flin, wneith nhw pyffio fyny. Ti wedi gweld hwnna o blaen efo ostrich? Yeah, exactly. Mae Rhia yn neud yr un peth â hynna.